Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bizler yayınımızlarğa başlaymız. Bugün ATR telekanalınıñ yayınında üç saat canlı yayında olacaqmız ve üç saat devamında yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimizle beraberlikte biz qırımtatar tilinde Aktual meseleler etrafında laf etecekmiz, qırımtatar halqımıznıñ aqibetini, işte, reintegratsiyasını, qırımtatar tilini, qırımtatar medeniyetini, qırımtatar, işte, menligimizniñ saqlanılması, işte, gençlerimizniñ faaliyetleri, derneklerimizniñ faaliyetleri, aynı zamanda, elbette ki, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ bugün taqdim etken barış planını. Bilesiñiz, bu yayınımıznı men daa eki kün evelsi böyle anons etken edim. Yani esas laf etilecek meseleni eki kün evelsi anons etken edim. Çünki aynen eki kün evelsi, demek, böyle bir haber peyda oldı ki, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukraina parlamentosında on altıncı oktâbr künü yapacaq çıqışuvında er kesniñ bilgeni, amma körmegeni, er kesniñ eşitkeni, amma oqumağanı barış planını taqdim etecek. Ve oldı, bugün Ukraina prezidenti parlamentoda yapqan çıqışuvı esnasında bu barış planını taqdim etti, amma Esas haber bu degil, bilesiñizmi, esas haber başqa, men sizge şimdi onı aytayım. Ve çoq güzel bir haber, barış planına da qaytacaqmız, o da esas, amma eñ azından bizni, meselâ, direkt böyle keskince alâqadar etken mesele şudır ki, Estoniya parlamentosı qırımtatar sürgüniniñ soyqırım olaraq tanınması içün qarar qabul etti. Bu qarar bugün qabul etildi ve bu aqta Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ press-slujbası, press-hızmetleri haber ettiler, sayğılı arqadaşlar. 82 eston parlamentosında deputat bu kibi arizanı, bu kibi beyanatnı tasdıqladı ve işte qırımtatarlarnıñ sürgünliginiñ, 1944 18 mayıs sürgünliginiñ soyqırım olaraq tanınması içün qarar bergen Estoniya, Baltıq ülkeleriniñ bu kibi qararnı qabul etken üçünci devleti oldı. Çoqtan zaten Letoniya, Litvaniya qabul etti, amma ne sebepten daa Estoniya parlamentosınıñ bunıñ qabul etilmesine dair suallerni bere edik canlı yayınlarımızda, atta Poloniya bile ondan evel davrandı ve şimdi bu kibi qarar qabul etildi. Bilesiñiz, zaten işte bazarertesi künü canlı yayınımızda Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl da bu kibi qararnıñ yaqın vaqıtta qabul etile bilecegine dair böyle bir spoyler bergen edi bizlerge ve spoyleri doğru çıqtı aqiqaten de, maşallah. Estoniya bu kibi qararnı qabul etmesi, şübesiztir ki, epimiz içün çoq müim. Men hatırlatmağa isteyim, ilk evelâ bu kibi, işte, soyqırım ifadesini, soyqırım ile alâqalı qararnı Ukraina parlamentosı, soñra, işte, Letoniya, Litvaniya, ardından Kanada parlamentoları, soñra Poloniya parlamentosı ve şimdi Estoniya parlamentosı qabul etip, toplam altı devlet artıq Qırımtatar sürgünini soyqırım olaraq tanıy. Menim bilgenime köre, daa şimdi Romaniya ve Çehiya cumhuriyetleri ile de aynı, işte, muzakereler alıp barıla ve olarnıñ da bu kibi qararnı qabul etilmesi ihtimalı yüksek olğanı beyan etile. Yani baqacaqmız, taqip etecekmiz, ümüt etemiz ki, o parlamentolarda, bu devletlerde bu kibi qararnı qabul etir ve olarnen de sıñırlanmaz. Avropanıñ bir çoq diger ülkeleri, bir çoq diger memleketleri de qırımtatar soyqırımını soyqırım olaraq resmiy bir şekilde parlamentosında tasdıqlar dep ümüt etem ve hayırlayım epimizni. Sayğılı arqadaşlar, ne qadar da bir tragik bu. San olsa da, ne qadar tragik ve felâketli vahşiy bir adiselerni yaşasaq da, işte daa 1944 seneleri vaqıt keçkenine baqmadan bu felâket, bu facia iç bir vaqıt unutılmaycaqtır ve Milliy Meclis ayaqta olğance Soñ bir qırımtatarı, dünyadaki soñ qırımtatarı ayaqta turğance, yaşağance, Sovyetler Birliginiñ, Stalinniñ qırımtatarlarğa binaen yapqan bu qatliamını, bu felâketini, bu trajedini, yani bu matemni iç kimse unutmaycaqtır. Amma men mında şunı aytmağa isteyim, sayğılı dostlar, bu menim şahsiy fikrim, bazıları menen razı olmay bile, amma Biz sadece oturıp da, ay, ne qadar zor vaziyetke qaldıq, ay, ne qadar büyük bir facia oldı, ya ğarip qırımtatar halqı dep aytmamalımız. Elbette ki, bu doğru, memoriallar, soyqırımlar qabul etilmeli, bu kibi qararlar qabul etilmeli, bu kün daima hatırlanmalı, amma biz bu künge aynı zamanda da şöyle baqmalımız, demelimiz ki, baqıñız, biz sürgünlik yaşadıq, Bizim halqımıznıñ yarısı yollarda elâk oldı, felâketlerge maruz qaldı, amma bularğa baqmadan biz bir mücize yarattıq. Biz ayaqta qaldıq. Biz bu yapılğan felâketke baqmadan tilimizni, dinimizni, örf-adetlerimizni ve eñ müimi menligimizni qorçalap oldıq da, Menim ana-babalarım, işte menim yaşımda olğanlarnıñ ana-babaları, milliy areket iştirakçilerimiz, veteranlarımıznıñ yardımı ile Vatanımızğa qaytıp oldıq da özümizni saqladıq, özümizni qorçaladıq. Biz, aksine, bunen, menim fikirimce, özümizniñ bu kibi mücize yaratqanımız içün ğururlanmalımız ki, biz ne olsa olsun, kene de ayaqta qaldıq. Sürgünlikten evel aydınlarımıznıñ qatledilüvi, aydınlarımıznıñ qatletilüvinden evel işte Qırım Halq Cumhuriyetiniñ liderleriniñ öldürilmesi ve Qırım Halq Cumhuriyetiniñ yoq etilmesi, ondan evelki icretler, Yekaterinanıñ yapqan bütün felâketleri, birinci işğalge qadar o qadar çoq zorluqlar kördi ki bu halq, Kene de ayatta qaldı. Bu qadar basqılarğa baqmadan bizim kene de men şimdi oturıp bu yayında qırımtatar tilinde laf etsem ve bu yayınnı ale daa sizler içün alıp barğan olsam, demek ki, bu bir mücize ve bizler aqaten de çoq küçlü bir halqmız. Aqaten de em devlet qurğan bir halqmız, bunı devam ettirgen bir halqmız ve azimli bir halqmız. Ve, inşalla, ne olsa olsun, biz bütün manialardan, bütün imtianlardan aynen bu şekilde Şerefli bir şekilde, ne yazıq ki, qurbanlar berip, keçecekmiz. Yarın-ebirsi kün ne olacağını kimse bilmey. Bugün cebede Ukraina askerleri qanı ile, teri ile, canı ile, ne yazıq ki, elâk olğanlar da bar qırımtatar askerleri arasında, Vatanı içün küreşe, Vatanınıñ istiqlâli, bağımsızlığı içün küreşe ve bugün-de-bugün onlar özleriniñ canı, canını bereler bunıñ içün. Bizim. Tılmağa, yıqılmağa, ne bileyim, işte, boysunmağa ya da böyle oturıp da depressiyağa kibi dalmağa şansımız da, aqqımız da yoqtır. Çünki bugün de bugün halqımız ale daa repressiyalar altında, ale daa Qırımda er keske basqılar yapıla, amma buna baqmadan başını tik tuta bu halq, bu qırımtatar halqı ve körünişke köre bütün dünya da Bu kibi qararlarnı qabul eter ekende bularnı köre, sayğılı arqadaşlar. Yani bu kibi fikirni ifade etmege istegen edim. Ve yayınımıznı devam etemiz. Aynen Zelenskıynıñ taqdim etken planını ve bu kibi qararnı Milliy Meclis reis muavini, Ukraina parlamento vekili, deputatı Ahtem ağa Çiygoznen laf etecekmiz. Bizde canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Biraz uzun bir spiç oldı, bağışlañız. Yo, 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 pek çoq, çoq, çoq doğru sözler söylediñ, maşallah sana Gülsüm. Sağ oluñız. Bu, bu diger parlamentlerniñ böyle bu genotsid qabul etken postanovalar, olar ebet de milletimiz içün Çoq müim, ep ta bir vaqıt kelecek ve bu bunı yapqan insanlarnıñ cezası olacaq, ölgen, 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 ölgenlerine baqmayıp. Amma men bellesem, birinci mında siyasiy mesele tura, bizim milletimizin, halqımızın dünyada tanılması. Bu kelecek, bu bugünki vaziyetimizni alğanda ve kelecegimizni düşünsek, Bu işğalcilerden qutulmasını tüşünsek, büyük bir rol bar. Demek, sen dünyada böyle millet bar, böyle halq bar ve özü küreşini devam ete ve onıñ tarihisinde böyle, böyle, böyle vaqialar keçti dep. Bugün prezident parlamentte çıqqan planınen, doğrusını söylegende, biz onı bu punktları soñki aylarda çeşit sebebinen işittik. Yañılıq, yañılıq anda bar eki madde. O, birinciden, bu demek, bizim Ukraina topraqlarında bu yadernıy degil, başqa silâhları yerleştirme, demek, bazalar. Elbette, bu ya da Amerikanıñ bazaları, ya da NATOnıñ. Ve ekinci bu yañılıq, bu investitsiyaları Ukrainağa ketirmek içün prezident bizim bizim bu baylığımızın körsetti. Demek, bu titan, soñra ruda, bu Yadernıy rudamız bar ve diger böyle baylığımız bar. Topraqlarımız bay. Açıqnen teklif etemiz şimdi bizim partnörlarımıza, demek, bedava degil de, Siziñ de faydañız olsun dep, mına bizde böyle-böyle baylığımız bar dep. Bu doğru, doğru şeyler. Amma bu bütün beş punkt bizim partnörlarnen bağlı. Men ister edim ki, işitme, nasıl yollar ve nasıl areketler yapıla mında Ukrainanıñ içinde, bizim imkânlarımız naz bar ya da naz imkânlar yaratmağa kerek da ve askerlerden ğayrı, živoy sila deyler da, ondan ğayrı, can. Ne qadar ne ne yapılacaq ve ne yapılma başlandı? Birinci, birinci mesele silâh taraftan. Ekinci mesele bu raketalar. Bizde, misal, öyle bir raketalarımız var, hası ki, Atakamstan ya da bu Ştormdan artta qalmay. Misal, Neptun. Biz Neptunnen bütün dünya körsettik, biz vara-vara bu Moskvayı patlattıq, kreyser Moskvanı. Bir şey, o qadar onı bu tehnologiya, tehnologiya taraftan bu kreyserde ne qadar imkânları olmasa da, bizim Neptun keldi de patlattı onı. Ekinci, bu biz köpüri yandırğanda Neptunımız da iştirak etti. Üçünci, biz olarnıñ tarafında, olarnıñ topraqlarında, o köpürniñ yanında, Port Kavkaz deyler, yerleşken paromın, bu bizim raketanen keldik de yandırdıq. Dünya şaştı. Bu men bir qaç tane misal ketirdim. Er misalin soñuna dünya şaşqan edi. E men işitmege ister edim. Ne qadar biz bugün bunıñ etrafında çalışamız ve nasıl perspektivalar bar. Onı işitmedim. Ondan ğayrı men çoq bu şeyge diqqat ayıram, Gülsüm. Bu tarafını. Doğru laflar söylendi. Ekonomika. Allağa şükür, Allağa şükür, bu. Maddeleri söylegende er maddesi doğru ve prezidentniñ pozitsiyası doğru olğanı ve ne qadar müim bu devlet içün olğanını da kördik. Amma bu bir böyle seryoznıy nasıl deycem? Ciddiy. Ciddiy dokument parlamentte baqılğanda, a o eski Politbüronıñ zamanlarındaki kibi yeriñden içirap şapıldatma degil de, diqqatnen diñlemege kerek. Böyle praktika evelde de bar edi bizde, işte mında parlamentte. Er zaman men soñ bu monobilşistke söylerdim, yapmañız, etmeñiz, bu ne hıyarım şiydir, eki söz aytsa, o Brejnevniñ zamanları kibi, aman ayaqqa sıçrap şapıldatıp oturma, bu ne hıyarım şiydir, dep. İşte bu ne, neçün men bu şeyni böyle bunı söyleyim? İnsanların, bu deputatların ne qadar bugünge azırler ciddiy baqma bu meseleye de, quru şapıldatma degil de, ve bu planlarnıñ etrafında çalışmalarına azırligini. Ebet, bütün parlament degil, anda, Allağa şükür, sağlam küçler bar, sağlam insanlar bar. Amma böyle praktikim saydan. Men, valla, belkim yaşlılar o şeyni bilmeyler, körmediler, amma men, maña çoq tesir ete böyle şeyler. İşte, soñki sözlerinde de çoq doğru söyledi, biz bu devletin içinde añlaşmalıq aramızda olmağa borclu ve beraberlikte Bizde bir dene duşman bar, bu Rossiya. Devletin içinde añlamağanlar bardır, amma duşman bir dene, Rossiya. Bunı tasdıqlap eki-üç kere söylegeni, bu çoq büyük deñişmeler demek. Akimiyet bu işini añlap davranmağa borclu. Onıñ artından yapılacaq işler bar. Bu belki mesac, Yevropeyskaya solidarnost firqasına eñ büyük muhalifetçi şimdi o qaldı zaten parlamentoda, keliñiz birleşeyikmi? Yevropeyskaya solidarnost Üç sene evel, cenk başlamazdan evel, cenkniñ olacağını duyıp, hatalar yapılğan hatalarğa qarşı söylep ve bizim askerlerimize paraları ayırmaq bücetten ayaq set turıp talap eterdi akimiyetten. Amma Evel zamanda bu askerlerniñ başlığı Reznik çıqıp tribunadan söylerdi, Kerekmi bizge bu qadar para, bizim er şeyimiz bar, dep. Cenk olmaycaq, dep söylerdiler. E, aqlımda. Şaşlıkler yapaq, dep söylerdiler. Quvanıp oturaq, dep söylerdiler. A, bu fraktsiya turıp derdi, duşman bekliy qaçan biz küçümüzni azlaştırırıq, aman o zaman yandırır dep. İşte, bu söylegen, prezident söylegen sözlerinden soñ çalışmalar olmağa borclu. İşte, birlik o quru söz degil, message degil. Bu konkret çalışmalar. Misal, bücetniñ baqqanında, saña oppozitsiya söylegende, kerekmi bu paraları bura politsiyalarğa ya da DBRge ya da prokuraturadan çoqlaştırma. Bu paraları ayırıp, askerlerimize berek, askerlerimizniñ muhtacları pek çoq degende diñlemek kerek. Yolları yapmaq kerekmi? Bu paraları ayıraq da, yana da askerlerimize bereyik, yarın. Alla körsetmesin, bu yollar yana da qullanacaq Rossiya taraftan öyle ola bilir dep. İşte bu birlik degende ve duşmanımız bir degende bunı soñ çalışmaları bar. İşte men ümüt etem ki, neçün degende men evelden de prezidentniñ çıqışlarını diñlerdim, amma bu sefer böyle bir işançım bar, neçün degende bazı bir messecler değişti. Böyle bir qattı köründi diñlegenimde, böyle bir pozitsiya olaraq köründi. Ebet, er şey planda söylenmez. İşte söylenmegen maddeler, olar söylengenden daa qattı olmağa borclu. İşte men oña ümüt etem. Ne içün men böyle bir emotsionalno bu şeylerge baqam? Bu Ukrainanıñ pozitsiyasından Vetanımız ne qadar daa işğalcilerniñ tibinde olacağı bağlı. Mında, bilesiñ, meraqlı, bu plannı muhalefetnen, yani birlik olaraq diger firqalarnenmi, kim tizdi asılda bu plannı, bu plan kimge ait, umum devletke mi ait, yani tasdıqlandımı, misal, başqa firqalarnen, siziñ firqa yolbaşçıñıznen ve ilâhre, taqdim etilmezden evel? Sonuçta biz parlament-prezident cumhuriyetimiz. Baq, Gülsüm, bir daa söyleycem, bu planlarnıñ maddeleri, maddeleriniñ çoqluğı soñki aylarda çoq resmiyde çıqa. Şübesiz, Çoq jurnalistler, onıñ etrafında siyasetçiler, jurnalistler çoq subet, subet keçire edi. Onıñ içün yañılıq yoq. Ve, elbette, diger siyasetçiler de, bizim de fraktsiyadan onıñ etrafında subetler bar edi, açıq-açıq. Qapalğan maddelerniñ içinde men bir daa söyleyim, bu açıq, sen qaçan açıq maddeleri körsetesiñ ve köresiñ ki, bu yolları er kes qabul etti. Demek, qapalı maddeler bundan da keskin olmağa borclu. A, añladım, aha. Añlaysıñ da? E, añlayım. Sen yapmaysıñ da öyle, sen deysiñ, bu sersem Putin özü bu cenkni toqtatmağa istemey ve bütün Ukrainanı yoq etmege tırışa degende, soñra anda qapalı maddede olmaz da, e, biz Qırımnı veririk, onı veririk, bunı veririk, cenk bitsin dep. Öyle olmaz da, doğrumı? Onıñ içün men belles, men ümüt etem, men asıl da böyle sayam, bu qapalı maddeler daa ciddiy olacaq. Ne qadar çoq, ne qadar bunı tezden biz qullana bilermiz, onı, ebet, endi prezident de onı söyledi, er kes çalışmağa borclu onıñ etrafında ve er kes azır. Misal, sen Poroşenkonı söylediñ, o mıtlaqa yaqında qayttı Avropadan, bu maddelerin, bu planın bazı bir maddelerin anda subetlerinde bütün bu Yevroparlamentniñ yolbaşçılarınen qonuşıp, evelden oları tanıp, işte, bilip, olar da oña ürmetnen qoyula ve mına, misal, bir qaç kün evel Kanadanıñ spikeri kelip parlamentimizde qonuştı, ekinci kün o Yevropeyskiy solidarnostnıñ ofisine bardı ve ayrı Poroşenkonen körüşti. Elbette, evelde de öyle edi, aqlıña olsa, Kuçma olsun, Kravçuk olsun, Yuşçenko olsun, er zaman beraberlikte toplaşıp, sen eveldeki prezidentsiñ, amma Ukrainanıñ prezidenti, seniñ de yapqanlarıñ bayağı Ukraina içün bar edi, yahşılıq, ve olar beraberlikte toplaşıp, bu bir yahşı bir praktika. Mına Kravçuk endi yoq, amma üç üç prezident dan, Allağa şükür, dan ayaq seler. O yahşı praktika. E. Ya mına, Ahtem ağa, böyle kritik bir sual berecem. Şimdi bu plan tamam, yahşı, zaten siziñ de aytqanıñız kibi, bu plannıñ bir çoq maddelerini soñki aylar devamında biz uzun, yani çoqça eşitemiz. E, bu em NATOğa, laf etemiz, eşitemiz, NATOğa Ukrainanıñ daveti, soñra Rusiyeniñ derinliklerine Batı, Ğarp silâhlarınen, işte uzun menzilli roketlernen ücümler, saldırılar ve ilâhre, işte Ukrainanıñ mudafaası, iqtisadiyatı, ilâhre, ilâhre, ilâhre. Amma birinci maddeden başlaycaq olsaq bile, bugün Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi şu anki aşamada, yani şu anki vaziyette Ukrainanıñ NATOğa daveti imkânsız, dedi. Siziñ fikiriñizce, ne qadar kerçekleştirilmesi mümkün bir plandır bu? Yani ayatqa keçirilmesi mümkün bir plandır bu. Zelenskıy dedi ki, bu plan ayatqa kirsetilse, bir yıl içinde cenk biter. Amma bunıñ imkânı barmı? Köresiñizmi bu imkânnı bu, bu bugünki realitide? Gülsüm, davet etmek ve NATOnıñ azası olmaq o... Ayrı, ebet. Ayrı. Şübesiz. Onıñ içün seni davet ettiler de, onen Putin qorqtı da, cenki bitirdi, o bir illüziyadır. Şübesiz. Men başqasından başlardım. Mına bu Rossiyanıñ içinde bu raketaları qullanmaq. Onıñ içün men Neptundan başladım. Bizde öyle bir endi bu dronlarımız bar, Husky tap Moskvağa barıp yandıra. Onı bizge bir kimse vermedi. Onı biz özümiz yapamız. Özü küçümiznen, özü aqılımıznen, mında, Ukrainanıñ içinde. Qaçan başlandı protestler Rossiya tarafından, OON olsun, institutsiyalar olsun, bizim bu raketalarımız, dronlarımız varıp anda onıñ tarafına, onıñ territoriyasına tüşkeninde, episi partnörlarımız söylediler, olabilir dediler. Ukrainanıñ tarafından böyle cevap, areketler olabilir dediler. Bu büyük bir signal edi biz içün. Demek, biz özümizniñ raketamıznen barıp yandırsaq, Moskva olur ya da diger punktlar olur Rossiyanıñ içinde, oña qol tutacaqlar. Mına, misal, biz bir qaç bu silâhlarnıñ tutqan yerlerini urdıq da, Rossiyanıñ içinde soñki sefer ve bu nafta neleri urdıq, bazaları. Ne qadar küçlü bu köründi dünyağa ve Rossiya içün ne qadar o şaşmalattı Rossiyanı. İşte onı devam etmek kerek. Ve onıñ içün men sana söyleyim, verir Amerika razılıq, vermez Amerika ya da Almaniya, er ke o devletler bazı bir özüniñ vaqtı kerek o işlerge. Yani siz deysiñiz ki, bularnı bekler ekende özümizniñ silâhlarınen saldırmaq kerekmiz. Mıtlaq. Yoq, biz onı başta bir yapmağa borçlumız. E, yapamız da zaten bazen. Yapamız zaten. Amma endi üç sene cenk devam ete. Mına, mına üç sene olacaq. E. Ayda birinci sene az edi, bir şeyler edi, çare yoq edi. Şimdi endi er şey bar. Onı prezident olaraq men bellesem, bu bu yönelişke daa çoq diqqat, eñ müim dep köz ögüne alsa, yapmağa mında çare de bar, imkân da bar. Amma bu razılığın olar berecekler. Aqlıñam biz sennen F şesnatsıtnen diskussiya eterdik. Ebet. Bir sene evel. Men saña açıqnen söylegendim, men Amerikadan qaytqan edim. Anda Pentagon, soñ Kongress, Kongresste körüşüvlerim bar edi, komitetlernen. Men saña nasıl söyledim? Berecekler. Biz tiyik bugün. Amma olarnıñ da bazı bir tüşünceleri bar, pozitsiyaları bar. Amma berecekler. Bunı da olar razılıq degil, daa anda raketaları berecekler. Amma onda vaqtı bar, olarnıñ baqışından. Mına şun böyle diskussiya kete. Biz bütün dünya içün cenk alıp baramız. Doğru, amma kimnen? Yader devletinen, yadernıy derjava deyler da. Onıñ içün, elbette, bizim partnörlarımıznıñ sıqıntıları bar. Biz içün bu çoq müim mesele ve bu razılıq berilgen soñ ne qadar effektiv biz qullana bilermiz? Bunı endi bugün cevabı bizde 100% er taraftan añlaşılğan cevap partnörlarımıza verilmeye borclu. Ve saydan da, men bellesem, soñdan etaplar çıqacaq bu silâhtan soñ. Birinci, mence, köpürni vurmaq kerek. Diskussiya kete. Köpürin ayrı şimdi tura. Sen Kurskıynı alırsıñ, Belgorodnı alırsıñ, o qadar Rossiyanı urmaz, na qadar sen bir köpüri patlatırsıñ. Bunı men açıqnen söyledim bizim askerlerimize de ve ofiske de yolladım bu özü fikirim ve er bu efirlerde çıqışta söyleyim. Çıqışta söyleyim. Ve bunı añlağan kibi körüne, amma yapması bira uzatıla. Añlayım, men men bu bu qadar spetsialist degilim, amma biz kördik endi, bu paromnı men nafile yerde söylemedim. Demek, köpürni de urma, azırlıqler yapıp, amma köpür urulsa, yoq etilse, o simvolik bir şeydir. Büyük bir simvolik mesele tura Rossiya içün. İşte bunı yapmağa mıtlaqa kerek. Şimdi oyunğa kire, cenkke, oyun degil o, cenkke endi bu Koreyan Askerleri, e. Severnıy Koreyan kirmesi. Demek, kördiñ, daa eki sene evel biz bu şeylerniñ etrafında nayomnikler derdik, olabilir, yardımcı olabilirler, Kitay, İran, bu Koreya Severnıy. Amma öz askerlerin bular bere bilir dep, biz onıñ etrafında aslı o qadar keskin düşünmedik. Demek, kördiñ, daa bir etap çıqtı. Eki dane nükleer devletke qarşı artıq cenkleşemiz ola. Nu, şimdi endi o tehnologik taraftan ebet, bu şahedler olsun, ya da raketalar olsun, silâh olsun, o belli edi, birinci künden berli belli edi. Amma öz askerlerin bere bilirler dep endi bugün kördik. Ve buna qarşı dünyanıñ areketini bekleyik. Doğrumı? Ebet. Ne yapacaqlar aceba? Ve, ve baq, bugün, menim fikirimce, olar Ukrainanıñ toprağına daa kirmediler. Yamancı askerler. E, olar Kursk vilâyetinde şimdi. E, qaçan seniñ toprağıña kirerler, sen saya bilersiñ, endi bir devlet dañ bu cenkke kirdi dep. Oña baqıp, seniñ partnörlarıñ da areketlerin yapa bilerler ve yaparlar, men bellesem. Amma biz içün, bizim topraqqa kirdilermi, yoqmı, Kurskte olğanları da endi, ya da bu sıñırlarda tursalar, Rossiyanıñ sıñırlarında tursalar da, bizge çoq büyük zarar ketire. Ne içün? Ya bu Rusiyanıñ askerleri boşay, boşa ve soñ oları alıp taşlaylar bizge qarşı. E. İşte, nasıl bunı qullanmaq da ve beklememek, qaçan öyle ola bilir de, olar, bu yamancılar bizim Rossiyadan qarşı, ğayrı, bizim topraqlarımıza kire bilirler. İşte, bunı endi öyle bir tüşünip, öyle bir alıp varmaq kerek de, Türkiye de soñra oña manaçıq tapıp çette turmağa çaresi olmasın dep. Neçün degende, bu endi qırımtatarlarnıñ da çoq tigen mesele. Şübesiz. Öylemi? E. Qırımın da tigen mesele. Ya yarın olar Qırımda olsalar? Ya yarın Qırımdan endi Herson tarafına başlasalar çıqmağa, ya Qırımda olaraq bizim milletke bu Rossiyanıñ yapqan terrorına qoşulsalar? İşte bu, bu, bunı epsin Yahşı azırlep, endi başlamağa kerek bu kampaniyanı partnörlarımıznen. Mında, e, mında asıl da adaletsiz bu bir mesele, çünki yader, yani nükleer silâhları olmağan bir devlet artıq eki nükleer silâh olğan devleti qarşısında özüni mudafaa ete. Bu eki nükleer silâhlı olğan devlet Ukrainağa ücüm ete ve bu şartlarda bizlerge elimizde olğan zaten berilgen silâhlarnen Rusiyeniñ derinliklerine ücüm etmege izin berilmey. Çoq bilesiz, böyle ironik bir şekilde körüne şimdiki vaziyet. Amma degeniz kibi, ümüt etemiz ki, izin berilir er alda. İşanam mında degen sözleriñizge. Gülsüm, aslı da şübem yoq, verilecek. Men nasıl söyleyim sana, çoq ayta bilermiz, çoq özümizniñ narazılığımıznı körsete bilermiz, amma o devletlerniñ de bir planı bar. Ve biz köremiz, bu bütün biz istegenimizin alamız. Ve ebet, istegen künde degil, istegen qararda degil, amma er şey kele, er şey olacaq, bu da olacaq. Amma birden söyleyim, mına razılıq aldıq, ne qadar bu razılıq deñiştirecek cenkte vaziyeti? Mına F şesnadtsatleri aldıq. Amma işte, men de, sen bilesiñ, ümütnen yaşayım. Onıñ içün mına şimdi Qırım platforması Rigada olacaq, ebet, anda söyleycemiz. Baracaqsıñızmı mahkemege? Ebet, mıtlaq. Soñ ne bekleysiñiz? Siz olmasañız olurmı zaten? Men ondan soñ Paçeske de varacam. Andan rusları yoq ettik. Amma endi ekinci vazifemiz bar. Bu Maydanda bu bizim partnörlarımızın daa çoq tarafdaş olması. Añlaysıñ? Anda Azerbaycan da bar, ermeniler de bar, bulğarlar da bar. Bulğarlar endi birinci künden berli, Allağa şükür, eski zaman, eski sovet silâhlarını bizge berip turalar. Amma azerbaycanlar tikaran çette. Ermeniler şimdi içteki vaziyetler deñişti, olar Avropa çoqça baqmağa başladılar, amma bu zamanda gruzinlerniñ içinde bayağı deñişmeler yaramay tarafqa. E, rus tarafına. Onıñ içün bu, buları köz ögüne alıp davranacañ. İşte bu platformada da biz qonuşacamız ve bu Koreyanıñ bu cenkke qoşulğanını açıqnen söyleycemiz ve men bellesem bizim spiker bizlernen beraber bir, bir ne yapmalı, Ne, ne, ne yapmalı, bazı bir yolları körsetmeye borçlumız bu, bu, bu vaziyetnen, değişken vaziyetnen. İnşallah. Bir şey, bir hayırı, nu, birinciden bu Qırım platforması bu Avropa devletleriniñ içinde keçmesi büyük bir biz içün bir pozitivdir. Ebet. Qırımın unut aqlına başlasa, aqlına olsa başlağanda derdik, eñ büyük vazife bu Qırım, Qırımın unutmasınlar dep. Men bellesem, endi zamanı keldi ve Türkiye davet, Türkiyeden davet beklemeye, Türkiye çıqıp söylemeye, biz endi mına Avropanıñ bir qaç devletiniñ içinde keçirdik, endi sizge de lâyıqtır bizi davet etmeye Qırım platformasını. İnşallah, bunıñ etrafında çalışmaları başlarıq. Bu parlament seviyesi, bu asılda. Daa bunı Daa bu fikri men bir yerde söylemedim. Aslı da bir kimse daa bu meseleni ağzını açpay söylemedi. Men birinci sana söyleyim. Sağ Ve oluñız. men şimdi, şimdi men özüm mıtlaqqa er kesin miyine ve ağzına bunı qoymağa tırışacağım. E, doğru, çünki siz zaten Qoymasañ, Türkiye ile soñ işdeşlik çıqmay. komitetsinde bulunasıñız. Bu birinci E, sizleriñ de mına vazifesi aynı zamanda. kelecek, kelecek ayda biz anda varacamız ziyaretnen, bu Türkeş, bu dostluq gruppanıñ Türkiye tarafından başlığı körüşken edik, davet etecek. İşte anda bunı endi başlacam. Bir zamanda PACEsniñ Kiyevde keçmesine yarım sene ayırdıq çalışmasına. Soñ qorqardılar ve Türkiyede yana keçirmeye istediler. Amma biz taptıq bunı. Bunı yolu taptıq da, añlaştıq ve inşallah Kiyevde keçti. Ya tamam, mına, Ahtem ağa, Qırım platforması ola, okey, yahşı, güzel açıqlamalar ola. Şimdi parlament seviyesinde olacaq, em men barıp olamaycam, ne yazıq ki, amma keçken sene bardım, ondan evelsi işte Horvatiyağa bardım, kördim nasıl keçkenini, ğayet semereli keçe, ümüt etem ki, bu yıl da Rigada aynı şekilde ötkerilecek, semereli şekilde, tamam, oturdı, laf etildi. Bu bir de bir şekilde Qırımnıñ işğalden qurtaruv strategiyasına tesir etemi? Bu strategik sualler boyunca bu nasıl işte tesirini taşıy, bularnıñ ötkerilmesi? Baq, Qırımın boşatacaq Ukraina. Silâlı quvetleri. Horvatiya degil, Horvatiya degil, Amerika degil, Türkiye degil, Ukraina. Demek, Ukrainanıñ strategiyası Dünya qabul etecek onı ve bu strategiyanen boşatacaq. Amma bu strategiyanı bazı bir özümiz mında oquğan soñ şaşıp qalamız. Men sana bir sene efiriñde söylegen edim. Bugün Avropanıñ ve dünyada Amerika, Kanada olsun strategiyası bu Ukrainağa yardımcı olmaq da ve Qırımın işğalcilerden boşatmaq. Amma yolları nasıl olacağı, onı biz daa mında devletniñ içinde yahşı añlamayıq. Partnörlar qandan bilsin bunı? Onıñ içün strategiçeskiy degende, birinciden qol tutmaq, o Qırımın işğalcilerden boşatmaq. Ekinciden, qabul etmemek anda bu Rossiyanıñ areketlerin, tırışmaq, tırışqanı, mına on seneden berli tırışa, dünyağa körsetmek, işte, demek, tam krımskiy narod, Hoçet bıt s Rossiyey, hotel bıt i hoçet bıt s Rossiyey degen bu yalanları yerine ketiripmadi. Büyük rol bu, bu, bunda büyük rol qırımtatar milleti, tamırlı halq olaraq, aslı da siyasiy, siyaset, siyasiy halq olaraq. Ve bu platformalarda er zaman Yañı bir çıqa. Mına Horvatiyada Avropa parlamentleriniñ başlıqları birinci söylegen ediler, Putin prestupnik, i on doljen sidet, ponesti nakazaniye i sidet na skamye podsudimıh dep. Öyle de oldı, bir qaç aydan soñ bu halqara mahkeme onıñ qararını aldı, onı nasıl deyler, işte, arest qoyuldı, doğrumı? Bu sefer men bellesem, işte bu Koreyanıñ cenkke kirişkenini müim olmağa borclu. Ve men ümüt etem ki, bazı bir parlamentlerniñ başlıqları bu meseleni kötere biler. İşte onıñ etrafında mıtlaqa bir rezolütsiyada bir maddesi olmağa borclu. Men, men öyle düşünem ve spikerimize bunı ayta bilirim. Yani baqarmız, ümüt etemiz ki, olur, amma bilesiz, daa şöyle bir sual peyda ola. Mına siz de aytıp keçtiñiz, cenk artıq aman-aman üç yıl olacaq. Umum cenk zaten 10 yıldan berli devam ete, Qırımnıñ işğalinden başlağanından soñra. Men de aqlıñızdamı Qırımdan, siz o vaqıt apishanede otura ediñiz, biz Qırım blokadası ola edi mında ve menim aqlımda, bilesiz, Maña asıl da, bilesiz, meni aldattılar, Ahtem ağa. Maña dediler ki, kel Kiyevge çıqayıq, maksimum 5 yıl bu işğal. Men de dedim, tamam, işte 20 yaşında çıqsam, 25-te qaytarım vatanğa, işte 25-te evlenirim, öyle işte qorantam olur. 5 yıl dediler, men de çıqtım, 10 yıldan berli mındam. Tövbe estağfurullah. Ve siz o vaqıt apishanede ediñiz, biz işte 3 yıl dedik, soñra 5 yıl dediler, soñra baqtım, yoq, 5 yıl degil, soñra 6 yıl oldı, 7 yıl oldı, şimdi 10 yıl oldı. Cenk başladı, Arestoviç zaten 2 aftada bitecek falan filan deyip. Yani, ğaliba, şimdi Kuzey Kore bu Koreya meselesini köterdiñiz de, Rusiyeniñ yanında ittifaqdaşları bar, İran bar, bilmeyim, bu Şimaliy Koreya bar ve ilâhre. Yani, Rusiyede böyle tüşüngenimiz kibi küçsüz, zayıf degil eken. Yoq, bir zaman men öyle tüşünmezdim. Men er zaman derdim, bu jivoy myaso olarda yeterli ve olar boq aşarlar, amma raketalarğa aqça ayırırlar, öyle dep söylerdim. Olar aslı öyle alışqan millet, o millet de degil, işte bir toplum da, dinsiz, imansız, aslı da ayvanlar kibi da. Yoq, ayvannıñ iç olmağanda bir instinktleri bar, bularnıñ bir instinkti hırsızlamaq, öldürmek, qan içmek. Amma Ukrainanıñ davranğanı körsete, jivoy silanen sen cenki, olar cenk, cenki yutmazlar. Tehnologiya ögde çıqtı ve birinciden öz toprağıñ içün küreşip canıñ vermek, o birinci dünyada aslı soñki yıllarda Ukraina özüni körsetti. Kompromiss bu şeyde olmacağını körsetti. Demek, bu vatanperverlikke silâh yetişmey, tehnologiya yetişmey. Bir kimse söylemey de, olar 1 million, mına 600 binden ziyade oldı rusların yoq etkenleri, askerlerin, daa 600 bin yoq ete bilirler. Amma bizim taraftan dan çoqlaşmasın, azlaşsın bizim işte poteri, ğayıplarımız. Ğayıplarımız azlaşsın desek, yañı silâhlar kerek, dünyada bar o, ve tehnologiyalar dünyada bar. Ve bunıñ etrafında mına ne söylemesek, biz o men eñ başında aytqanıma qaytacamız. Demek, ne qadar bugün biz bunıñ etrafında diqqatımıznı daa çoq ayıracamız. Mına dronlar, men iç unutmam, Zalujnınen körüşip laf etkende, ketmezden evel, anda bir qaç ay evel, o söyledi: Men belledim, dedi, 300 biñ oları yoq etsek, Rossiya dağılabilir ya da toqtabilir. Yañıldım, dedi. 1 million. Men bellesem, mesele 1 million, 2 millionda degil. Mesele ne qadar bizim imkânımız olacaq a o olarnıñ simvoliklerini yoq etmege. Mına Qara deñizniñ flotın, ştabın yoq ettik, Qara deñizdeki qalğan bu gemileri aldı kitti Novorossiyskte, andan alıp kite şimdi Abhaziya. Amma simvoliki yoq ettik. Bu köpüri yandırsaq, a vot v gavan vernulas degen simvolik yoq olacaq. Bu köpürni yandırmaq içün, yoq etmek içün belkim yüz dene bu Neptun kerek. Bilmeyim, men az spetsialist degilim. Amma demek o yüz dene Neptunnı yapma kerek. Qısqa zamanda yapma kerek. Küçleriñ çoqusın o tarafqa yollama kerek. Köpür patlatmaq ve bu gavaniñ simvolın yoq etmeye million rus askerini yoq etmeye kerekmey. Añlaysıñ? Ebet. Demek, bu živoy sila degil mesele. Mesele nasıl biz bu neruşimuyu, nepobedimuyu bu terrorist devletin simvollarını yoq etecemiz. Mına Kurskke kirdik. Şaşmalattıq Rossiyanı. Şaşma, dünya şaşıp qaldı. A o belli edi da. Rossiya, onıñ imkânı yoq bütün bu sıñırları tutmağa kerek derecede. Amma kirgen soñ Kurskqa kerek ya da ya bir plan bardır. Onı er şey söylenmez, onı añlamaq kerek. Amma birden qaytacam şimdi. Bu köpürge qaytacam yani. Demek, bu köpür öyle bir simvoliktir. Onıñ endi generallarnen körüşkenimde ya da böyle büyük siyasetçilernen körüşkenimde olar añlay bunı. Olar da bazı bir şeyleri yañıdan başladılar añlamağa. Evelde bilmezdiler. Rossiya na glinânıh nogah stoit, a o simvolleri episi dutıy, da? İşte, qaçan başladıq bu simvolleri urma ve nasıl o çevirildi Rossiya qarşı, olar da soñ bu şeyni añlamağa başladılar. İnşalla, valla, er yerde qıçırıp söyleyim, bu eñ, eñ büyük, men bellesem, bu, bu zamanda eñ büyük vazife. Partnörlarımıznı da ketirdik onadan. Bıltır olar dediler, belkim o qırmızı sıñırdır, mülkün degildir. Şimdi olar da söyley. Añlayıq bunı ve bu bizim silâhları, ATACMS ya da başqa raketaları qullanma Ukrainanıñ aqqı bar dep. Amma aqnı olsa bilsin. E. Alo? Bağ üzüldi ğaliba, Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis azası, qırımtatar. Aha, Ahtem ağa, e, bağ üzüldi biraz ğaliba, birisi telefon açtı ya da ne oldı? Aha. E, yoq, Wi-Fi coyula, ne yapacaq? E, buyurıñız, cümleñizni. Aqlı olsa, bir buçuq, bir buçuq sene evel Bu ATACMSnıñ ya da bu evet, Almaniyanıñ raketaların bu köpürge Qırımda qullanmaq içün olardan razı razılıqları yoq edi. Şimdi endi indemey, nu, qol tutalar, deyler, aqqımız bar, deyler. İşte bizge bu fırsatlarnen faydalanmağa kerek derecede kerek. Men eñ çoq, Prioritet deyler. E, mına, çoq doğru bir sözni qullandıñız, prioritet sözü, öncelik. Men bilesiz neden saqınam, hatta bazen qorqam dep aytsam da yalan olmaz, elbette ki, cenk, ağır, felâket, Facia, bütün diqqatlar mında zaten, bizim de aynı zamanda, askerler de cenkte ve ilâhre, amma men şundan saqınam, bu bütün şartlarda biz qırımtatar halqı olaraq vaqıt kelgende parmaq tişlep qalmayıq, Ahtem ağa. Bugünde-bugün öyle şartlar, öyle infrastruktura, yani öyle bir altyapı artıq azırlanmalı ki, Qırım işğalden qurtarılğanı vaqıt anda bizim bayraqlarımız öyle sert bir şekilde tiklensin ki, artıq başqa iç kimse olarnı yerinden etemesin. Mında bulunğan bazı bunı istegen siyasetçiler bile, sanki dersiñ, yañı böyle bir milliy mucadelemizge de başlaycaqmız o vaqıt ve men qorqam, bular şimdi taymasın, işte böyle parmaq tişlep qalmayıq, Amdi Giraybaynıñ degeni kibi. Ne tüşünesiz bu meselede? Üç-dört daqqamız bar. Qorqma. Milliy türk marşı kibi başladıñız. Yaş olğanıñ içün şübeñ bar. Mende öyle şübe yoq. Mına bir ayağımız Qırımğa basqanda, Tamam. biz soñra bir kimseden soramacamız. Biz er zaman Qırımğa qaytmazdan evel bilerdik ne yapacamızın, nege yapacamızın. Qırımda yaşağanda böyle ağır vaziyetlerden biz şaşmalamadıq. Biz doğrusınen söylerdik, ne isteyik, qayda isteyik. Ve onıñ içün bu yolumız açıq ve dünya içün çoq belli. Ve bu yolnen daima biz davranacamız. Biz Ukrainanıñ parçasımız, Ukrainanen beraber biz Avropağa kirme isteyik ve NATOğa kirme isteyik. Ukrainada vaziyetler değişe bilerdi evelde, amma bizim fikirimiz ve yolumız değişmezdi. Kuçma mnogovektornıst derdi, biz derdik, u orospılığa benziy, bizge öyle kelişmey, bizge dom-doğru Avropağa kerek ve NATOğa kerek dep söylerdik. İşte, bu yollarımız açıq, belli, onıñ içün biz bir kimsadan bir şey soramacamız. Bir ayağımız batsa, tursa Qırım'ın topraqlarına, o bizim Vetandır, bizim devlettir. Eger formal şekilde dan olmasa da, biz onı yüreğimizde çalışmalarımıza bizim devlet dep davrandıq, davranamız ve davranacamız. Ya amma bu kene milliy mücadele, kene milliy areket faalge kirişecek. Milliy areketimiz bir zaman bitmeycek. Mına Konstitutsiyada deñişmeler olğan soñ da milliy areket bir yana coyulmaycaq. Milliy areket demek seniñ Vetanıñ, seniñ milletiñ ayaq se turacaq, daima küreşte olacaq. Küreş, u demek seniñ milletiñ dañ köterilecek. Ya böyle raatlıq vaqtı kelmeycekmi, Ahtem ağa? Vatan tikledik, biraz nefes alayıq. Avropada raatlıq oldı, ne hıyarğa varlar kirder. Yoq, şimdi raatlar, men şimdi. Ukraina olaraq, şimdi Ukraina olaraq biz başladıq yerinden qıbırdatma, añlatma. Soñki 30 sene u bir ne kibi olıp qaldılar, passiv bir Territoriyalar. Şimdi endi añladılar. O da Ukraina sağ olsun da, bizlernen beraber. Biz oları yerlerinden qıbırdattıq, añlattıq, qayda varacaq, nege varıp çıqacaqlar. İşte, birinci Qırımnı işğalciler bastılar. Onıñ içün birinci biz başladıq Ukrainanı yerinden qıbırdatmağa. Men o işlerni unutmadım. Birinci hapishaneye tüşkenler qırımtatarlar edi. Birinci bu çıqıp da blokadaları yapqan qırımtatarlar edi. Biz er yerde birinci, neçün degende biz milliy areketnen davranamız. Özü kötüñnen degil, qayda tüşeceñ de raatlıq baqacañ. Sağ oluñız, Ahtem ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem, nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Cümlemizge sağ oluñız. Yıl 2012, mına şimdi Ahtem ağanıñ aytqan sözlerinden yola çıqıp bir qaç işte hatıralar keldi aqlıma. Şevket ağa Memetovğa mından selâmlar olsun. Yıl 2012, ATR-ge çalışam, bir stajör olaraq keldim. Çoq iş bereler, çoq çalışam, işte bir ay, eki ay, bir yıl oldı, bir buçuq yıl oldı, o qadar çoq işte leyhalar anda bar, mında bar, KİPUğa bar, bilmeyim, anda köydeşler körüşüvi, Qırımnı kezip, bütün Qırımnı kezip farqlı leyhalar yapamız. Bir kün dayanamadım, keldim Şevket ağa Memetovğa, deyim, ya Şevket ağa, o qadar çoq çalışamız, yani biraz olsa raatlanmağa bizim de aqqımız yoqmı, dedim. Şevket Memetov de böyle başını çevirdi, dedi ki, Abdalda raatlanırsıñ, dedi. Aqiqaten de çoq doğru bir laf. Ne içün? Bizim er ceetten, informatsion ceetten olsun, siyasiy ceetten, diplomatik ve bugün, ne yazıq ki, arbiy ceetten raatlanmağa vaqtımız yoqtır. Milliy areket öyle bir arekettir ki, daima onıñ içerisinde olıp, daima milliy mücadeleni devam etip, halqınıñ kelecegini qayğırasıñ. Bilmeyim, bir vaqıtları Çelebicihannıñ İsviçresini yaparmızmı-yoqmı, amma bunıñ içün eñ azından çalışmaq kerek. Körüşkence.